Cześć! W dzisiejszym odcinku będzie troszkę o znanym i lubianym mniszku lekarskim. No a właściwie znanym i znienawidzonym chwaście, czyli tak zwanym mleczu lub dmuchawcu. Wiem, że przez wielu z Was mniszek jest traktowany jako uciążliwy do wytępienia chwast. Spójrzcie zatem na moją działkową łąkę. Mówię łąkę, ponieważ gdybym nazwał to trawnikiem, wielu z Was uznałoby mnie za szaleńca. No i pewnie tak jest. Wyobraźcie sobie, że ja ten trawnik, czy też tą łąkę kosiłem kilka dni temu i zaraz po koszeniu ukazał się taki oto widok. Wystarczyło kilka cieplejszych dni i mój trawnik się zrobił żółciutki. No może żółciutko-zielony, ale muszę Wam powiedzieć, że ma to swój urok i naprawdę cieszy oko. Pamiętam czasy, kiedy byłem młody, a moje koleżanki robiły sobie takie wianki właśnie z tych mleczyków. Takie wianki ozdobne na włosy. Musicie wiedzieć, że z takich mleczyków można zrobić również syrop. Ale w dzisiejszym odcinku ja zrobię gnojówkę. Dlatego zbieram sobie te oto mleczyki do konewki. Gnojówkę można robić na 3 sposoby. Można wykorzystać tylko i wyłącznie takie oto liście. Można wymieszać liście z główkami, a ja dzisiaj zrobię tylko i wyłącznie z tych oto żółtych główek. Będzie to taka złocista gnojówka. Zostańcie zatem ze mną. Nazbierałem już całą konewkę tych oto żółciutkich kwiatuszków, ale uwierzcie mi, że to zaledwie mały procent tego wszystkiego, co jest na mojej działce. Spokojnie można by jeszcze uzbierać 10 takich konewek i zrobić kilka litrów syropu. No ale ja zrobię sobie dzisiaj super energetyczny nawóz. Taka gnojówka z kwiatów mniszka lekarskiego to świetne źródło minerałów. Przede wszystkim potasu oraz fosforu. Wszystko musimy sobie teraz zalać wodą. Najlepiej, jeśli jest to taka deszczówka odstana. Gdzieś tam w beczce zapewne każdy w ogródku ma taką odstaną wodę i taka woda jest najlepsza. Dobrze jest, aby tą gnojówkę przyrządzić właśnie w takim metalowym naczyniu. Powinno się unikać plastikowych naczyń, no bo jak wiecie, to wszystko będzie fermentować, a jakiś tam mikroplastik zawsze później może się przedostać do takiej oto mikstury. Teraz wystarczy to jeszcze tylko ładnie ugnieść, delikatnie, żeby to wszystko fajnie nasiąknęło wodą. Kiedy poczujemy już, że każdy kwiatuszek jest dokładnie namoczony wodą, możemy odstawić taką jeszcze niegotową miksturę w jakieś zacienione miejsce, gdzie ona sobie dojrzeje i będzie gotowa do zastosowania już bezpośrednio pod nasze roślinki. No, ja już tutaj ładnie to wszystko ugniotłem. Zobaczcie, ta woda jest teraz tak jakby żółta, taka złocista. Idealnie by było, aby tam gdzieś przy górnej krawędzi naczynia była jeszcze zachowana jakaś przestrzeń, ponieważ kiedy to wszystko zacznie fermentować, to te kwiaty tak jakby wysuną się ku górze i będzie się tworzyła taka specyficzna piana. Nie zapominajcie również o dokładnym mieszaniu tej mikstury. Zobaczcie, moja już jest właściwie sfermentowana. Tutaj na górze tworzy się taka charakterystyczna piana. No i ten nawóz jest gotowy po tygodniu
od czasu, kiedy zalaliśmy go właśnie taką wodą. Tylko pamiętajcie, musimy to mieszać i niech to stoi w cieniu. Taka gnojóweczka w bardzo fajny sposób przyspieszy również proces fermentacji w kompostownikach. Dlatego jeśli macie kompostowniki, warto tam wlać taką oto miksturę. Albo jeśli szkoda wam tego właśnie nawozu w płynie, możecie tam potem wrzucić te resztki z tych mleczów i one w bardzo fajny sposób przyspieszą kompostowanie. Jeśli chodzi o zapach tej gnojówki, moim zdaniem nie ma ona jakiegoś charakterystycznego, takiego nieprzyjemnego zapachu, ale być może jest to spowodowane tym, że ja ją mam tutaj w szklarni, gdzie jest dosyć duży przewiew. No i jeśli nasza gnojówka jest już gotowa, no to musimy sobie zrobić z niej roztwór. Roztwór robimy w stosunku 1:10, czyli jedna część tej właśnie mikstury z mniszka lekarskiego. Zobaczcie, jaka ona żółciutka. Widać to zapewne. Jeśli macie zbyt kwaśną glebę, możecie jeszcze bardziej rozcieńczyć tą oto gnojówkę, ponieważ ona sama w sobie ma dosyć kwaśny odczyn. Więc można rozcieńczyć w stosunku 1:20. No i dobrze, ja tutaj przyszedłem do mojej ogrodowej beczki z wodą. No i zaleję sobie już do pełna tą moją konewkę, aby móc podlać pomidorki w szklarni. Jak widzicie, w szklarni pomidorki mam już dosyć duże i można je z powodzeniem zacząć nawozić. Jak widzicie, moja grządka No Dig sprawdza się rewelacyjnie w tym roku. Jestem z niej bardzo zadowolony. No i mam nadzieję, że plony będą obfite. A w plonowaniu sprawdzi się również ta oto moja gnojóweczka z mniszka lekarskiego. No dobrze, to podlane. Na koniec warto jeszcze dodać do tego, co już zużyliśmy, nowej wody. No i tam znowu zacznie się proces fermentacji i taka gnojóweczka znowu będzie do ponownego wykorzystania. Trzymajcie się. Cześć!